Ихыркәшоуп амчыбжь, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Есыҽны адунеи аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахҭысқәа. Аполитикатә еибарххарақәа инадыркны аартра ҿыцқәа рҟынӡа. Есыҽны иҭыҵуеит ажәабжьқәа. Аха ҳара ҳдырраҭара мчыбжьык ахь знык амҽышала ицоит. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, аспорттәи, акультуратә жәабжьқәеи. Ҳарзааҭгылоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Ҳапрограммаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы, хәыҷи дуи злацәажәо атема, афымцамч. Еиҳарак асоциалтә ҳақәа рҿы азҿлымҳара ду амоуп, иацуп аҵабырг еиԥш амцгьы маҷымкәа. Ауааԥсыра ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит аенергетикеи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба. Рпрофессионалтә ныҳәоуп иахьа аенергетикцәа. Аҭоурыхтә ҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, аетнолог Валери Бигәаа имшироуп хынҷкәын мза 22 рзы. Абарҭ егьырҭ атемақәа иаҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Афымцамч аусхк аҿы аҭагылазаашьа макьана ишыҟац иаанхоит. Жәлар реизараҿы иҟалаз аиҿахысреи уи иахылҿиааз аԥсҭбареи ауаажәлара агәҭынчымра рызцәырнагеит. Ԥхынҷкәын 17 инаркны иалагеит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы рҭагалара. 50-тәи Урыстәыла зегьтәи иаарту атурнир 67 килограмм акатегориаҿы аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа ааникылеит аԥсуа спортсмен Елҟан Ӷәазаа. Абарҭ егьырҭ иалаҳкааз ажәабжьқәеи ишәыдаагало амчыбжь ахҳәааҿы. Ԥхынҷкәын 19 рзы апарламент аҿы иҟалаз ахысраан шьын адепутат Вахтанг Гәаланӡиа, дхәын адепутат Кан Кәарҷиа. Гәҩарас ирымоу Адгәыр Ҳаразиа аҭыԥ аҟынтә иҽиӡеит. Ԥхынҷкәын 21 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәи аилатәараҿы еицҿакны Адгәыр Ҳаразиа идепутаттә кьымсра ихырхит. Иара гәҩарас дрымоуп гәҭакрала азеиԥшшәарҭаратә уаҩшьреи азеиԥшшәарҭаратә уаҩшьра аҽазышәара ҟаиҵеит ҳәа. Аус нагӡатәқәа мҩаԥысуеит иара дахьыҟоу аилкааразы ҳәа аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада. Ԥхынҷкәын 17 инаркны иалагеит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы рҭагалара. Ахадарахьы акандидатцәа рықәыргылара азин рымоуп Аԥсны аиустициа аминистрраҿы ашәҟәы иҭагало аполитикатә партиақәа. Афымцамч апроблемақәа ирылацәажәеит Аԥсны апарламент аҟны аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рзы ахеилак аилатәараҿы. Аԥсны аенергетика асистема аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит ҳәа азгәаҭан. Аԥҵара акы инаркны иахьанӡа 165 миллион киловатт-сааҭ аахәоуп, иахҭынҵоуп 655 миллион мааҭ. Урыстәылантәи иаауа акоммерциатә фымцамч Аԥсны уахыки-ҽнаки рыҩныҵҟа миллионки бжаки ахарџь артуеит, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Ҭемыр Џьынџьал. Хаҭалатәи анаплакы Аҟәа ГЭС иамоу афымца лашара зегьы ауааԥсыра рахь инагоуп. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Аҟәа ГЭС аԥшәмацәа. Хәыда-ԥсада ацхыраара арҭоит зҭагылазаашьа уашәшәырахаз Аԥсны Амшын Еиқәа афымцамч. Аҟәа ГЭС аус ауеит 2018 шықәса раахыс, иҳәатәуп иара хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа 25 шықәса ҳәа қьырала ишрыҭаз. Ари афымца нхамҩа ҳаамҭазы ахала ахы ныҟәнагоит, акриптовалиута арҳаразы иқәгылоу аппаратқәа официалла аус руеит, урҭ ирхыршәаауа ахәԥсалоуп ахгьы шныҟәнаго. Аӡынразы Аԥсны афымца нхамҩа иуадаҩу аамҭа иҭагылоит, убри азы иара иаанашьҭуа алашара ахәҭак амаининг фермахь ирышьҭуазгьы, егьи ахәҭа Аҟәа ақалақь ахь иазырхан, аха сынтәа иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны Аҟәа ГЭС иаанашьҭуа афымца лашара зегьы аҳҭнықалақь иазырхоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, Нарҭҵаара ацентр аиҳабы, афилологиатә наукақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, академик Зураб Џьапуа Китаитәи ауниверситет Минзу инаԥхьо апрофессор ҳәа далхуп. Уи азы аршаҳаҭга инапаҿы иҭан Ланшьжоу ақалақь ауниверситет аҿы имҩаԥысуаз апленартә еилатәараҿы. Ԥхынҷкәын мза 23 инаркны алашара арцәара аамҭа ркьаҿхоит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ҳтәыла афымца лашарала аиқәыршәаразы Урыстәыла аиҳабыра рышҟа аҳәара иҟаиҵаз иақәшаҳаҭхеит. Иара усгьы зҭагылазаашьа бааԥсу афымцамч аусхк аҿы абҵарамза инаркны мшаԥымзанӡа есышықәса ауадаҩрақәа цәырҵуеит. Уи апроблема еиҳа иарҵаруеит ҳәаақәҵара змам акрипторҳагақәеи Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы аӡаҩаӡара ахьылаҟәуеи. Ҽынла ҩынтә сааҭки бжаки, сааҭки бжаки, уахынла сааҭ 9 инаркны шьыжьымҭанынӡа алашара ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа заа аԥсшьара мшқәа рыларҳәеит, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы рус рзынагӡом алашара аҟамзаара иахҟьаны. Уи иара усгьы ихьысҳаз ҳекономика анырра ду анаҭоит. Аха аҵара уадаҩуп, ари зегьы 21-тәи ашәышықәсазы имҩаԥысуеит ҳәа. Асоциалтә ҳақәа рҿы афымцамч атема азҿлымҳара ду амоуп, иацуп аҵабырг еиԥш амцгьы маҷымкәа. Ауааԥсыра ирызцәырҵуа азҵаарақәа иаҳҭарц ҳаӡбеит аенергетикеи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба. Афымца лашаразы иҟоу апроблема маӡаӡам. Уи иацы ицәырҵыз акәӡам, аха уеизгьы ари аусхк аҿы аиҭакрақәа ҟалоит, ҳзыргәырӷьаша аиҭакрақәа ҟалоит ҳәа ҳазҳәома иаарласны? Ари иахьа акәӡам, иацы акәӡам, ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳауижьҭеи, аибашьра аанҵәеижьҭеи, нас, амзызқәа изыхҟьазгьы ыҟоуп, еилкаауп. Иаармарианы, иаарласны атәы ҳҳәозар, иаарласны иҟало атәы ҳҳәозар, абыржәы астудиахь амҩа шсықәыз, Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Зураб-иԥа Гәынба ҭелла ҳаицәажәеит. Ааԥхьара, Урыстәыла ааԥхьара иҟаиҵаз аҭак иоуит, уаҵәы рнахыс афымца лашара, асоциалтә периток захьӡу ҳарҭоит ҳәа убри аҩыза информациа ыҟоуп. Уи ҳара аспециалистцәа рганахьалагьы иҭаҳҵаахьеит, акомпаниа Интеррао захьӡу уи аҩыза адҵа роухьеит, уаҵәы рнахыс ҳара ҳҭагылазаашьа еиӷьхоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Уи даара ҳзыргәырӷьаз жәабжьуп, аха уеизгьы иара иҳамоу апроблема шьаҭанкыла иаӡбаӡом. Уи уажәы аамҭала аҭагылазаашьа ҳалнахуеит иҟоу. Уажәы иаҳҳәап, шәара лассы-лассы аилатәарақәа мҩаԥыжәгоит уи аусхкаҿы иҟоу ауадаҩрақәа рыԥыхра азыҳәан. Алҵшәақәа ртәы ҳалацәажәап. Сынтәа абри аплан ҳәа ишьақәырӷәӷәаны иҳамоу абри акризис ҟамларц азы уи иаланагӡоит зҵаарақәак. Раԥхьаӡа иргылан иаҳҳәозар, уи абри амаининг ҳәа изырҳәо ҳаҿагылан ақәԥара, аҟәыхра, уи актәи азҵаара. Аҩбатәи азҵаара ихадоу иҳамоу уи досу абонент ҳасабла асчиотчик захьӡу иҩнаҭа иргыланы, иҭкааны иаҳзырбо абри учет захьӡу, аучет иаша ҟаларц азы убри аусура иаҿуп. Ахԥатәи азҵаара уи абри аинформациа зегьы еидыркыло апрограмма, абиллинг захьӡу, специалтә программа, убригьы аиҿкаара иаҿуп аспециалистцәа, сынтәа изалымгозаргьы, дук хара имгакәа алҵшәа ҳбароуп. Абри зегьы аплан иарбоуп, абри зегьы аусурақәа мҩаԥаҳгоит, аха даҽазныкгьы сынтәа ҳазҭагылаз аамҭа иаҳнарбеит афымца лашара азҵаара даара ишхадоу. Ари баша иахырҳәаауам стратегиатә отраслиуп ҳәа. Ари аҳәынҭқарраҿы иҟоу ахырхарҭақәа зегьы абри иадҳәалоуп. Ишыжәдыруеиԥш, ҳара афымца лашара ада уаҳа аенергиа ҳамаӡам Аԥсны уажәраанӡа, убри азы абри азҵаара иаҳа актуалтә сахьа аманы сынтәагьы иҟалеит. Ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Ара аусқәа раԥхьаӡа иргыланы иара Черноморэнерго аусура ҳҳәозар, уаагьы азҵаарақәа иӡбатәу ыҟоуп, атехникатә зҵаарақәа, акадртә зҵаарақәа, иара ишеиқәшәоу, дара материалла еиқәшәоума, иара ус рхы иадырхәо зегь рымоума, убри зегьы ҳахәаԥшны иаҳа иҳарӷәӷәарц азы, нас, апрограмма иануп. Ишышәҳәаз еиԥш, иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Уажәы афымца станциа маҷқәа ртәы ҳҳәозар, уи аҭагылазаашьа хәҭакахьала иаӡбар алшон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ирылагӡаны урҭ реиҭашьақәыргылара ауазма, игәы гәҭыжьны изынхазеи шәара шәгәаанагарала, насгьы иҟоума, иаҳҳәап, иахьатәи аамҭазы аинвесторцәа урҭ реиҭашьақәыргылара зхахьы изгарц зҭаху? Ҳәарада, аГЭС маҷқәа ҳәа ҳзышьҭоу, хымԥада, еиқәыршәаны иахьа иҳамазҭгьы, ҳус арманшәалон, ҳпроблема абжеиҳара ахнахуан. Аха ара иҟалаз уиоуп, урҭ аГЭС хәыҷқәа реиҭашьақәыргыларазы аԥара ду аҭахуп. Ари ҳара ҳҳәынҭқарра аибашьра аанҵәеижьҭеи уаҩы залшарақәа амаӡамызт, иара уажәыгьы уажәыгьы абри шықәсык ала, ҩышықәса ала абырсҟак аԥара азоужьны абиуџьет аҟынтәи уи даараӡа ицәгьоу усуп. Аха раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳазегьы еилаҳкаауеит, урҭ даҽазныкгьы еиҭашьақәыргылатәуп. Убри инамаданы аинвесторцәа, нас, иазҿлымҳау убри аус иазҵаауа ҳрацәажәоит. Нас аҳәынҭқарра ишатәу, уи, ҳәарада, раԥхьатәи азҵаара иҟаҳҵоуп. Аҳәынҭқарра ишатәу иаанхоит. Ауаҩы аԥара алаиҵозар, аԥара алҵшәа иаиуо, аҳәынҭқарра иаиуо, иара ииуо, убри алацәажәара ҳаҿуп. Иҟоуп ҩ-проект абыржәы аус здаҳуала, абри Гал иҟоу, Перепадный ҳәа изыхьӡу хԥа ртәы ҳалацәажәара ҳаҿуп. Ҳахәаԥшып, абыржә ааигәа аинвестор иахь ашәҟәы ҳашьҭит, ҳара ишаҳбо, ҳара условиақәа идаҳгало аҭак ҳазыԥшуп. Афымца лашара атема даара зҿлымҳара амоуп еснагь Аԥсны, аха арҭ амшқәа рзыҳәан еиҳа ихадарахеит. Асоциалтә ҳақәагьы рҿы уиоуп излацәажәо ауааԥсыра. Убас рҳәоит, нас сара саԥхьоит ирыҩуа, абри Егры ГЭС аӡы ҭабама, аҳаракыра аҽаԥсахӡом, ақәа леиуан, иамыхәаӡеи ҳәа. Убри хәыҷык еилырганы иаҳҳәап, изыхҟьои, амш цәгьақәа ыҟан, аӡы аҩаӡара шыҟац иаанхоит. Иара аводохранилище ахаҭа акәӡам, ақәа, ари ахы ахыҵнаго ашьхақәа рҟынтә иоуп. Ашьха аҵаа аныҟалалак, асы анымӡҭуа аӡы иазҳаӡом. Убри ауп проблемас иҟалаз, ҳәарада, нас астатистика ҳнапаҿы иҟоуп, иара астанциа 10 шықәса алҵшәа иҟанаҵаз атәы ҳахәаԥшуазар, иаҳбоит, шықәсык иаҳа еиҳауп, егьи ашықәс иаҳа имаҷуп, убыс иааиуеит. Аха сынтәа иҳахьыз уи ауп, абри Урыстәыла ацхыраара иҟанаҵоз абарҭ ашықәсқәа зегьы сынтәа хәыҷык ипроблемахеит. Иахьанӡа убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, убри азоуп абри аҩыза апроблемақәа зҳауз. Абри Кавкасиониа ацәаҳәа ҳаззырҳәо, Аԥсны иалсны ицоит 30 километра. Ҳара иҳазалои феидас убри ацәаҳәа? Акрала ҳарҳауама, мамзаргьы абри атранзит ус баша ииасны ицо? Кавкасиони ҳара ҳҳәынҭқарра ишану ақьаадқәа рыла Дал ауп иахьӡу. Абри ацәаҳәа 38 километр Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иқәсуеит. Ари ацәаҳәа Урыстәылеи Гыртәылеи еимаздо цәаҳәоуп. Ари ацәаҳәа ҳара ҳподстанциақәа, ҳара ҳцәаҳәақәа рахь инеиӡом. Ҳәарада, ари ацәаҳәа, нас, абри 38 километр ҳазлацәажәо, атәы сҳәозар, ишәасҳәар сҭахуп, ари ақьаадла ишьақәырӷәӷәоу, Аԥсны аҳәынҭқарра иатәу, Черноморэнерго абаланс аҿы иҟоу цәаҳәоуп. Ари ацәажәарақәа, нас, ацәажәарақәа рацәахеит, ацәажәарақәа цоит, абри аӡәы ирҭеит, адгьыл аӡәы итәуп ҳәа, абри зегьы шиашам ауаа рҿынӡа иназгар сҭахуп. Қьаадла еиқәшәоуп, иара аусбарҭақәа знапы ианыз иахәҭоу қьаадла еиқәыршәаны Черноморэнерго абаланс аҿы иқәгылоуп. Ара проблемас иҟоу уиоуп, ҳәарада, ҳара ҳтерриториа иалсны ицозар, ҳаргьы абри доход ҳасабла ак ҳаулар бзиоуп, иаҳҭахуп, уи ҳашьҭоуп. Аха аҭагылазаашьа шыҟоу ала, иахьа уажәраанӡа уи алҵшәа амаиуӡац. Ари изларҳәо ала, 2007 шықәсазы иҟан убри аҩыза аиқәшаҳаҭра Интер РАО-и Черноморэнерго рыбжьара, абри ацәаҳәа Черноморэнерго ахылаԥшуеит, иацхраауеит, арыцқьарақәоума, џьара техникатә мзызқәа ҟаланы цхыраарак аҭаххозар, убри ҟарҵо, убри аҩыза аиқәшаҳаҭра ыҟан, убри аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аԥарақәа иоуан ҳЧерноморэнерго. Аха иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу, уҩыза алҵшәа ҳмоуӡац, избанзар, усҟан уи аиқәшаҳаҭра рнапы анаҵарҩуаз, уи ацәаҳәа Урыстәыла иадын, Урыстәыла рхы иадырхәон. Иахьа уи зхы иазырхәо мрагыларахьтәи ҳгәылацәа роуп. Урҭи ҳареи, ишаҳдыруа еиԥш, нас, официалтә еизыҟазаашьа ҳамам, макьана қьаад ҳәа акагь ҳамам, аха, ҳәарада, уи азҵаарагьы аус адаҳулоит, џьара лшарак ҟаланы, абри ҳара ҳҳәынҭқарра иахәо условиак ҳзалгозар, уи, ҳәарада, иҟаҳҵоит. Иара атехника аганахьала иуҳәозар, уажәы, нас, интернет аҿы иаҳбар алшоит, абри ацәажәарақәа ҳалагеижьҭеи уи алиниа аанкылоуп зынӡаск. Анапряжение ҳәа акгьы нарышьҭӡом, уи захьӡу, уи линиа хадас рхы иадырхәаӡом. Уажәы ҳгәылацәа фымцалашара Азербаиџьанынтәиоуп ишаарго. Иара ари алиниа ахархәара макьана усҟар иӷәӷәам. Иара алҵшәатәы ҳҳәозар, иахьатәи ҳаҭагылазаашьа уи аӡбартә, уи алиниа аӡбартә иҟаӡам. Ҳәарада, уи, нас, ԥарақәак Черноморэнерго иаиуазар, уи бзиоуп, уи ҟалар бзиоуп, аха абра, нас, ҳауаажәлар иахьеибырҳәо убри аҩыза мнение ҟалоит, абри ҳаӡбазҭгьы убри аҩыза апроблема ҳауӡомызт ҳәа, уи ус иҟам. Уа даҽа цифрақәак ыҟоуп, уи ҳара абыржә ҳпроблема абри зегьы зыӡбо акы акәӡам. Уажәы Егры ГЭС иаанашьҭуа алашара ҳара ҳхы иаҳархәоит. Убасҵәҟьа ақырҭцәагьы рхы иадырхәоит, аха урҭ ҳара ҳаиԥш уи аҩыза апроблема рымоума? 40% аԥсуаа ҳара иаҳгоит, 60% дара иргоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы даргьы ирызхаӡом. Ингур ГЭС иаҳнаҭо афымцалашара зегьы, иаҳҳәар ҟалоит, зегьы ҳара иаҳгоит. Дара даҽаџьарантә иааргоит, уи даргьы ирызхо ыҟаӡам. Ҳәарада, нас ари азҵаара аҭак ҟауҵозар, дара изрымои, ҳара изаҳзымхои ҳҳәозар, дара иаархәоит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа аԥырҵоит, аԥара шәаны, абыржәы иахьатәи аус ҳҳәозар, Азербаиџьанынтә иааргоит, иара убыс Армениантә иааргар ҟалоит, Ҭырқәтәылантә иааргар ҟалоит, уа даҽа еиқәшаҳаҭрақәак ыҟоуп. Ҳәарада, Ингур ахала дара рпотребностьқәа зегьы анаркӡом. Уи ианырзымхо, иаархәоит, убыс иҟоуп аҭагылазаашьа. Нас уажәтәи аамҭа азыҳәан ҳара убри иаанашьҭуа афымца зегьы ҳара ҳауп зхы иазырхәо, иашаны еилыскаауама? Ну, ус ҳҳәар ҟалоит. Ус ҳҳәар ҟалоит, аиеи, ус ҳҳәар ҟалоит. Ари шәымбо, нас, абри асезонтә характер захьӡу аԥхын, ааԥын аӡы рацәоуп, астанциа иалшо рацәоуп. Аха абри аӡын, ахьҭақәа аныҟало аӡын ҳаназааигәахо, амчқәа иаҳа имаҷхоит. Убри инақәыршәаны ҳаргьы даргьы ҳашьҭалароуп иаҳзымхо афымца лашара ахьынтәааҳго. Иагьа гәынамӡара ҳамазаргьы, иазгәаҭатәуп афымцанхамҩа аусзуҩцәа реиҳараҩык рус ҭакԥхықәрала ишынарыгӡо. Рпрофессионалтә ныҳәоуп иахьа аенергетикцәа. Ари аусхкаҿ иҟоу ауадаҩрақәа рзы иҳаршәуа ахаҳә заахо дара роуп раԥхьа. Уи ҳхамышҭыкәа ачҳара аарԥшны ԥхьаҟа ҳаԥшлап. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа ҳажәлар рзы ицәгьоуп, ҳәарада, аха аспециалистцәа, аенергетикцәа аџьабаа збо, убырҭгьы рџьабаа еиҳауп, агьи асвет анҳамоу аҵкьыс. Уи зыхҟьо ҳподстанциақәа, ҳцәаҳәақәа рҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Абри аҿакрақәа, арцәрақәа иҟоу даараӡа иазеицәоуп, авариақәа ҟалоит. Абри аамҭа дара рзы еиҳа ицәгьоу мҭоуп. Уахгьы-ҽынгьы, уахгьы-ҽынгьы аҷкәынцәа абригадақәа ҭыҵуеит, авариақәа ахьыҟало абри аџьабаа дуӡӡа рбоит. Иахьатәи амш рыдысныҳәалар сҭахуп раԥхьаӡа иргыланы аџьабаа збо, Аԥсны ажәлар рзы аџьабаа збо, афымцалашара ҳагымхарц аџьабаа збо. Раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, аманшәалара, иахьыҟазаалакгьы амашәыр рааигәара Анцәа иааумышьҭын, рус иара амашәыргьы ацуп, иара узҿугьы ибзианы иудырроуп, иҟауҵогьы алҵшәа иоурц азы. Сгәыӷуеит, ҳаԥхьаҟа абри амш аназгәаҳҭо, ҳаенергетика аҭагылазаашьа еиӷьхеит ҳәа ҳхы иазаҳҳәо, даргьы ҳрыдныҳәало убыс аамҭа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, даҽазныкгьы ирыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала ианиаат. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, аетнолог Валери Бигәаа иира мшуп ԥхынҷкәын мза 22 рзы. Ҳаԥсуа етнологиаҿ иара аҿы илагала акыр идууп. Зус здыруа, зыжәлар рзы згәы былуа, аиаша уҿаҿы иуазҳәо уаҩуп ҳәа азгәарҭоит дыздыруа зегьы. 90 инареиҳаны аҭҵаарадырратә монографиақәа дравторуп, урҭ рахьтә хә-монографиак хаз шәҟәны иҭыжьуп. Аԥсны аҭоурых азы арҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҿы иџьабаа рацәоуп. Аҵарауаҩ изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, арҿиаратә гәацԥыҳәареи аманшәалареи инапы злаку аус аҿы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ԥхынҷкәын 22 рзы лиубилеи азгәалҭоит аԥсуа кәашара ҳкәажәс иазхаҵоу Аԥсны жәлар рартистка Маиа Герзмааԥҳа. Маиа Герзмааԥҳа лыԥсҭазаара аԥсуа хореографиа иазылкит, дрылахәын еицырдыруа аԥсуа ансамбльқәа: Шьараҭын, аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль, иналыгӡон акәашарақәа Аурашьа, Аибаркыра Шьараҭын, Ауапа кәашара, Нарҭаа ран Саҭанеи Гәашьа лхаҿсахьақәа. Аԥсуа кәашаратә сцена аҳкәажә, шәара хамеигӡарыла ишәылшоз зегь ҟашәҵеит аԥсуа хореографиатә ҟазара Аԥсны анҭыҵгьы аӡыргаразы. Ансамбльқәа шәрылахәны адунеи еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рысценақәа шәыршеишеиуан, ахәаԥшҩы аԥсуа кәашарахь агәыблра изшәырҵысуан ҳәа аҳәоит акультура аминистрра иҟанаҵаз адныҳәалараҿы. Абасала ишьақәгылан ари амчыбжь. Ааиуа мҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.